I actually went like to a fly fishing course in the grass. Did you really? Yes, when I was like a teenager, but now I'm here since I've already did the course. Thank you. You're welcome. So I'm going to read a few poems. I actually started working on this project when I was in Buenos Aires in Argentina, and I came there in 2022, and when on my like second day I realized I had COVID. So I was there as an exchange student, so I was like locked inside of a room in Buenos Aires, and of course delusional as you get when you are hot in a new city. So I'm going to read also in Spanish and in Icelandic. Suele pasar que me cuesta dormir, que me cuesta calmar en la mitad de la once, que me cuesta calmar por la patria mía, por el occidente desarrollado, que rompen las ruedas de los inmigrantes y rompen las voces de los habitantes. Se esconden los cantos de la pulpería, todos los cantos de otros países, todos los gritos de otros raíces, todos se esconden por estabilidad. Los desarrollados matan sin armas, con almas de fuego viven sin luz. Suele pasar que me cuesta dormir. Á rakarastofu í Rómakverfi færi ég þér húð mína. Stjörnurnar vísa veginn, að skógi klæddu klettabelti, fjólublóm fuglasöng. Stöðuvatn í morgungum, turkisblár gárur sem ég geymi undir ribbinunum. Cargando la plaga de la Recoleta, la plaga latina que lleva mi teta, rezo a madre de la fortaleza, a madre de manos de la Recoleta. Vende la cura en una esquina por dos horneritos que quitan la plaga, dos horneritos que comen la plaga que lleve del bosque perdido de otra esquina. Dos horneritos regalan palabras de tumbas vacías dentro del cuerpo, de hilo cargando de otros insectos, de secta de muertos viviendo adentro. Rezo a madre de la fortaleza, la madre de manos de la Recoleta. Ég reyni að rata í Buenos Aires, en borgarkortið manngerður líkami. Æðar úr lækjum, húðin höfn sem ver hjúpin gegn gruggu í fljóti. Hinum einn frá í Úrúgvæ sést hafið í sömu gáru. Kvísl flæðir yfir bakkana. Olor a frío, calzones helada, la puta pelada, bien costumbrada. Se enciende la ola con olor a otro, con olor a truchas dentro de piernas. Se come la mina, la nena del norte, con olor a truchas en una parrilla. Explota la lava dentro de ella, explota portada del rey congelón. Renace la bruja, reclama las piernas, bien encendida con olor a voz. Del ombligo de la luna se hundieron en la valle, de la mujer dormida fue la virgencita. Pasando corrientes de ciudades muertas hacia las fronteras de patria partida. Con la corriente de un río grande, trabados en garganta, diablo catarata. Comen las palabras desde la Alhambra, tragan humedad, tragan tu vacío. Palabras pachamamas, perdidas en la cima, en el laberinto se convierten doradas. Por todos los pecados, imperios sangrados se resucitarían en Río de la Plata. And the next poem is about when I was traveling from Uruguay to Buenos Aires, and there were like this crazy waves, and it was like in Triangle of Sadness, have you seen that? And everybody were puking so much, and there was like, you know, the people who worked there, they were just running around back and forth with like taking bags full of puke and giving us new ones, so it was an experience. Öldur af ælu, eldgjá úr gulli, pappírspoki fullur af tárum, gárum sem gleypa, ljóslægð í norðri, fljótsögt í hafi, í heimi og hvolfi. Heimihvolf í norðri, hringsti í hafi, kolkrabbi neðansjávar, alkemisti ofanborðs, ljós úr hvolfi, seldist í norðri. Haf í fljóti, af soknu ljósi, hurðmilli heima, myrkrið vill gleyma. Heimihvolf í suðri, ljóskafi í kuðli, blóðurauð ævintýri í úteldum póka. Hverfur á uppboði, hurðin glundróði, flaumur af tárum, gárum sem gleypa.
haföldur fljótsins myrt milli heima. Vorið blæs, sólin syngur, tifið í tímanum bara bakgrunnshljóð frá lyklaborðinu. Thank you.